Mdziko muno muchitika ndithu zinthu zambiri zochuluka. Posachedwa pompa tinaona mtsogoleri wa dziko akupita ku nyumba ya malamulo kukalankhula kukafotokozera ndithu mmene zinthu zilili. Pa Chingerezi timati State of the Nation Address SONA. Ine ndileya Malikano ndipo ndikulandirani ku programu yathu ya lero ya Zodiak Exclusive. Ndipo mpulogalamu iyi tikucheza ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu. Musatalikire, takhani pomwepo. Takulandirani onabo ku programu yathu. Tikucheza nanu patangotha masiku ochepa mtsogoleri wa dziko lino atalankhula mmene zinthu zilili mdziko lathu lino la Malawi. Ndimafuna tiyambirepo kuti mukulankhula kwa president pa zimene analankhula ku nyumba ya malamulo. Mwina zinthu zonse mapeji almost 100 and chakuti zambiri zimene analankhula ndi zazitukuko zimene akhala akuchita mu zaka 4 zimene zili zosiyana ndi zimene malamulo amafotokoza kuti akuyeneka alankhule pa zinthu mmene zinthu zilili pa chaka chimene changopitacho, komanso ndondomeko zimene akonza ngati boma kuti kupita chitsogolo akonza motani. Kupatulapo zimenezo zambiri zimene analankhula mtsogoleri wa dziko makamaka zitukuko zikusonyeza kuti zambiri ndi zabodza. Inu mukhoza kuyankhulapo zotani? Zikomo kwambiri chifukwa chokuti munati muyankhule nane nde mukutsekula kwanu mukamba nkhani za State of the Nation Address imene anapanga President Chakwera. Poyambirira ndiyambe kunena kuti ndicheza nanu pa facts. Ngati mwandifunsafunsa limene lilibe ma facts musandiuze kuti iwe sofunsa mafunso. Choyamba mwanena zokuti ndizotsutsana ndi malamulo zimene anayankhula president. Mungandiuze kutsutsana kwa malamulo kumene achita president popereka State of the Nation Address imene ija kuti mukawerenga lamulo President Chakwera walakwitsa lamulo pati pokayankhula zimene anayankhula. Tikamatenga za malamulo honorable, mwina we can get our constitution, mwina tikhoza kukamba koma ndimafuna kuti ife sinangasotanthauzira malamulo komano malingana ndi malamulo mtsogoleri wa dziko amayeneka kulankhula mmene zinthu zilili State of the Nation for the past year and ma policies amene akhazikitsidwa kuti President Chakwera wayankhula anayankhula za state ya nation yake itiyo because malamulo amati President afotokozereza mmene zinthu zilili zimene amatchula Chakwera for the past year zimene amatchula Chakwera zili kutiko sizili ndziko muno. It's the state of this nation Malawi. Amakamba zinthu zimene zili ku Malawi. Ndapanga chakuti achipanga kuti ku Malawi kono. Pofika chaka chimene chapitachi zinthu zimene wapanga mu zaka zimenezi as of today ndi zimene zija. The president is in the final year of the first 5-year term. Kotero ali accountable kwa anthu amene watumikira zaka zimene zizi. Ndakutumikirani kuyambira 2020, 2021, 22, 23 pofika chaka chimene chapitachi. Femonera ino zinthu zili motere. Alakwitsa lamulo pati. Chachiwiri mukunena zokuti zinthu zimene anena zambiri ndi zabodza. I believe mapemphera ino. Mukati zambiri mukutanthauza zoti yani. I have the SONA here. Ndikhoza kuyamba nanu page imodzi muzindiuza kuti chabodza ndipo maliza munduzo kuti zambiri ndi zabodza. If we are to go by your word of saying zambiri ndi zabodza, zambiri mutanthauza zoti yani. Here is the SONA. You can flip page by page. Ndipo munduuze fakati zambiri apanthauza pochoka pa 10 6 zabodza 4 zoona kuti zambiri ndi zabodza. Iyi SONA tikhoza kuwerenga page by page pomaliza munduzo kuti zambiri ndi zabodza. Are you ready for us to do that? We can do it. Here it is. I admire you chifukwa cha meno magwirira ntchito. Koma zonena zakuti akuti zambiri ndi zabodza. I want us ndifuna tipange depart pa page imene titamvana. Zambiri mutanthauza zoti yani. Honorable, ifeyo according to our research and fact checking in all 28 districts that we have done using our reporters, out of 28 districts 16 districts zitukuko zimene zalankhulidwa mu SONA. In 16 districts zina zikusonyeza zokuti pa ground palibe. Zina zikusonyeza zokuti in those 16 districts pa zitukuko zimene mtsogoleri wa dziko walankhula. Zina zikusonyeza zokuti sizinayambike ndikomwe.
out of 16 districts. No, don't mention. No, listen there. That's why I'm saying, are you ready kuti tiyambepo chitukuko by chitukuko zimene tikunena in those 16 districts that we are saying? Mukapanga dwelo pa ma district umlenezo out of 28 ndefe tukamba za 16 kuti pangeno validify ujeni yanu yokuti zambiri chifukwa kuti 16 ikhala yambiri mu 28 ndiye kuti tikatero sidathandiza Malawi kutero kuti pange dwell this chart on the ujeni yokuti akutacha kuyanayahula zambiri zabodza that one mukufuna kukana kuti out of zinthu zimene mukufuna kukana ndi ukana koma you know kuti zina zimene zili musona sizoona. Now you see ukuthi zina poyamba mwati zambiri. So you have your sona. You have your sona. Onabo muli ndi sona. Zambiri ndi zina tigwire chiti tikamapitilira. Poyamba na zambiri pano kuti zina tigwire chiti tikamapitilira. Onabo 16 out of 28. Tiende masamu. 16 districts out of 28 districts kuti zitukuko zina zimene tapanga verify in 16 districts. How many muli zitukuko zingati mu district iliyonse? I'm asking you Honorable kuti are you ready kuti you can get that sona tiyambe kupanga fact checking in ma district amene tadusa mwefeo mwadusa mukuti ma district 16 district imodzi pakhozokhadzi zitukuko 80 inu nkupeza kuti mu 16 districts imo munakapeza chimodzi chimene chikuone kuti sichidanyamuke pa ground right ndiye kuti in all those districts takupatsani chimodzi pena ziwiri mupeza 16 developments. Koma those 16 development projects mukatengera kuti district yonse ndi 80 mukunduza kuti khawuli zambiri zimene zili zosakhala factual. Honorable, for the sake of this conversation chabwino ndichule mawu okuti zina ndi zabodza. That you agree. Don't use the word zabodza. Don't use the word zabodza. You can find another word. Zina si zili mmene zinayankhulidwira. I will agree with you. The whole president cannot come pa national ujeni chinthu cholemba toka nkumati pitani mukapereke zinthu zabodza. Mawu okuti zabodzawo ali. Bodza ine ndinentewa. Bodza ndi chinthu chimene wakonzekera kuti ukachiyankhule mosemphana ndi zimene zili zoona chifukwa ufuna upeze chinthu chino. Ndi bodza. Okoma mtsogoleri wa dziko sanakonzekere kuti alankhule zinthu zotero. Ndipo sangachite fasanachite kukonzekera bodza ndikupita nkawana miza ya Malawi chifukwa ndikaona miza ndifuna ndipeze chakuti ndi bodza limene. Amati unamilanje ndi manama kuti apolisi andisiye chifukwa nama choncho imene ndi bodza koma kupeza kuti china chimene chaperekedwacho sichili mmene chilili limene si bodza koma kuti si fact. Honorable, pali zitukuko zina tidakali pa mawu omwewa zitukuko zina zimene mwina zili musonamu 100 and is it 100 more than 100 something pages. Pali zitukuko zina zimene amabungwe ena anabwera poyera kunazo kuti ayi chitukuko ichichi a president achiyankhula komano si chitukuko chimene boma lachita koma tinachita ndi ife limenelo tilike mu gulu lakuti kuti bodza kapena mwina sizinalankhulidwe moyenera azipanga mu nation iti zimene apanga iwozo apanga mu nation iti because mukamati state of the nation address a president mufotokozere mmene zinthu zilili mu dziko lino. President amakhala president one hamba limodzi kuti timatumikira okhawa amene tawapatsa zinthu zofeyo kuchokera ku budget. Budget yathu ija imakhala ndalama zimene mwapereka misonkho. Budget yomwe ija imakhala ndalama zimene ena atithandiza. Ena pothandiza patenga ndalama zawo ika mu budget. Ena atenga ndalama zawo kapanga mijigo kudera. Zonse zija zinakhala atenga ndalama kuika mu budget. Sana kazichula president. Therefore ena anazitenga kuwapanga okha kudera zisachulidwe. It's the state of the nation address. Dziko lili bwanji. Ndiye mu dziko muno tapanga zinthu easy. President usabutsa ndalama mtumba mwake. Kuteka ku president amagwisa ntchito ndalama zimene boma latolera misonkho, zimene boma lapempha kwina, zimene boma labwereka kwina, zimene ena atithandizira kudzathandiza ma project. Zonse zimapanga state of the nation. Chuma chimatha kuyenda cha dziko potengera ndalama zimene mwapanga nokha. Komanso ndalama zimene akugayirani, zimene mubwereka, chuma nkumayenda. Mukadzamva kuti dziko likutukuka. Sili patukuka ifanya sonkhoka. Moti siko lakuika chitukuko chimene apanga kaya organization kena kake chakuchitipa uko a president ndikuzilankhula musona kuti ngati boma tapanga chitukuko ichi sizolakwika. Are you telling us that? Kutere kukubwera a project iyo ndikupanga zimene zozo mukayambirira koyambirira kuti akamabwera kudzapanga project anayambira pati anapita ku office ya DC. Office ya DC ndi office ya jani
ndi office ya boma. Aku office kwa DC boma lanu muli ma needs anji. Ayi kuli ma needs amadzi, kuli ma needs amasukulu, nde ifeyo zimenezi tikusaka ndalama ngati boma koma ndalama nzoperewera. Iniyo ngati mukubwera abungwe tithandizireni mbali imene. Abungwe nkubwera nkudzapanga zimenezi lapangacha apanga mogwirizana ndi boma. Mogwirizana atu. Kodi boma ndi chani? Mogwirizana atu. Boma ndi chani? Ndi boma lapanga. Kodi ndalama zimene zili mu budget muja. Dzulo timakalandira chimanga chimene boma la Malawi lagula. Ndaona headline pa Zodiak akuti boma la Malawi lagula chimanga. Ndalama za boma linazitenga ku World Bank. Umagula nda boma. Abweretsa ndani World Food Program. Ogula ndani chimanga chichi. Ili munataka kugula ndi boma. Zena akhatu mukamba apa simunakati boma sili nagule. Chifukwa mogwirizana ndi World Bank. Zinthu za dziko lonse zimayenda choncho. Dziko lonse zimayenda choncho. Zinthu sizimakhala zoti ati ndalama izi. Ndalama za boma. Tikamakamba za chitukuko cha boma mene munandifusiramu. Tikukamba zokuti ndalama zimene zagwiritsidwa ntchito kuchokera mu misonkho ya Malawi. Ayi munamva hojo zimenezo. Mupite ku budget akamapanga present budget statements statement a Minister of Finance akuuzani kuti budget yo ndi chiyerekezo. You are telling us ndofuna no ndibwerapo kuti you are telling us kuti it is not wrong kuti mtsogoleri wa dziko ayike mu State of the Nation address zitukuko zimene zapangidwa ndi mabungwe ena mwapadera independent. So yambirira ndinenezo kuti it is not wrong for zitukuko kuti zipangidwe finance mana zipangidwe facilitate ndi boma ndalama zotolera misonkho kapena boma mu partnership. Imeneyo ndi njira ina komano ndi manena ili funso limene ndafunsa ine kuti ndikubwera ku funso limenelo kuti ngati boma limathopanga zitukuko kudzera ndalama zimene zotolera ku misonkho kapena so ndalama zobwera ku mabungwe ena kapena so kuthandizana mabungwe ena zonse zikabwera nkupanga chitukuko cha dziko chimene president adzapange adzapereka State of the Nation. Ndengati president azipereka State of the Nation sayang'ana kuti ndikupereka izi 40 zidachokera kwawo kapena kwawo first sinachokera kubunya sinachokera kuboma. Ayi ndeni mapenena kuti muyang'ana akamapereka statement ya Minister of Finance akuuzani kuonazo kuti ndalama izi zopangira ichi tizipeza zochokera ku misonkho, zopangira ichi tibwereka, zochipangira ichi tipempha, kuti kuzopangira china ichi tipempha amene angatithandize kupanga chinthu directly. Zonse zijapo zabwera kumapeto kwake zapanga chimene nduna ya finance inaneno chichitika mdziko muno akhoza kulengeza masukulu 200. Ndi chifukwa chani abungwe aja amva kuti kunsanjeku anenatu chitukuko chakuti kuchiwawo chitukuko chakuti koma chitukuko chimenecho tinapanga ndife mpaka ndiutusa statement. So ngati mukunena zokuti chitukuko chimene chochonso chili mu gulu la boma ndi chifukwa chani ainyaka apanga chitukuko amva kuti kukhala ngati tapondeka phasi chitukuko ichi tapanga ndife apanga si aboma. Mukamva president aja munamva atatchulapo bridge imene wina wake anamanga kuchokera mthumbo mwake mkungu manga sanapanga. Ayi boma langa lamanga bridge yakuti kwakuti imene anamanga some person somewhere zero. Ngati lili bungwe limene logwira ntchito mdziko muno bungwe imene linabwera chifukwa chani linabwera kudzathandiza ntchito ya boma. Ngati ali abungwe NBO CBO yamanga orphanage yawo koma nkungotuluka nkuwadzimangira okha mopanda kufunsa napo ndi ofisi ya boma. Choyambirira boma likamalandira anthu aja kuti mudzatani ku Malawi tikudzagwira ntchito zothandiza anthu okalamba mudzigwira ntchito zanji akaunika ndi mukayang'ane certificate yawo kapena license yawo. Abungwe amene alemba zimenezo mozo tatipatsani license certificate amene mapangira operate akafunsa kuti boma linakupatsani certificate linkati mudzapanga chani tudzagwira ntchito izi mukayiwerenge yaonetsa udzagwira ntchito mogwirizana ndi boma. Chimene udzapanga yowaja ndicho zapanga zimene boma likufuna kupanga. Silidzabwera bungwe ku Malawi lodzagwira ntchito imene boma lisafuna kupanga. Ku Phalombe nyumba za polisi 29 koma zadziwika kuti nyumba zimene zozo zimene a president ananena you can quote the sona ananena zokuti my government has completed 29 security staff houses. Zimene tikapita pa ground lero ku Phalombeko nyumba zimene zozo sizinamalizidwe. Chifukwa chana president anayankhula motero sizinamalizidwe. Yes. Okay. So naija chimene chija president sangalembe. President aliyese webe mana lembapo eka. Palibe president mana adzuka nkuyamba kulemba sona ija. Sona imakupatsa ndi chithunzithunzi cha mmene dziko lilili dziko lamaliyendetsa ndi ndani. President ali pamtunda apo koma kuli ma ministries, ma departments and ma agencies amene amakapanga zimene zija. Ndekuchokera kumene kuja
timapereka zimene tapanga. Tikapereka zimene tapanga zija kuchokera ku nduna kwa ine kuzobwera zinthu mapeji 400 azimene tapanga in the digitalization agenda. Kuchokera ku lands kuzobwera mapeji 500. Ndemuganizire president kufuna ministries osewa nalandira mapeji 500 400 sangawerenge tsiku limodzi. Akhoza kuwerenga mpaka na mwezi aliveni vicha kumawerenga. Koma chimene chimakachitika nchani zimene tapereka zija zimakafika kwa ine kuti adzisankhe nkumati titengepo apa ndeti pange chokuti mwina president akachiwerenge mu nthawi yochepa. Zimene zimadutsa mu manja a wanthu amene polemba akhoza kulemba zina zosiyana koma nanena kale pakakhala cholinga chofuna ukanama yankho kapena meaning imakhala ina. Koma ngati zili zokuti munaphonya kulemba ndikuuza nkhani yakuphalombe chisanzo mwanenachi nyumba 29 za polisi. Ifeyo tikaona mapepala amene alipo nyumba za kuphalombe za polisi 29, what has been completed is the procurement process. Ndondomeko zopanga procure ma services a contractor kuti akamange nyumba za kuphalombe 29 ndondomeko zimenezo zamalizitsidwa has been completed. Tikuyankhula pano contractor wapatsidwa contract imeneyo 7.4 billion kwacha akamange nyumba zimenezo kuphalombe sanapatsidwe after kupenga deliver sonage anadapatsidwa kale anasaina kale chimatsala ndi chani kuti apatsidwe advance payment akayambe kumanga nyumba zija. Koma chifukwa nina kale kuti zinthu zimayenda m'malevels osiyana ifoti muli wanthu mosemu wina poona kuti completed the process akhuzipezera walemba completed the construction. Koma what should have been there is completed the process of procuring services ya contractor for the construction of 29 houses. Also completed the construction. So nyumbazo, this does not invalidate the contract. Since nachotse kuti kuphalombe nyumba tudena nisizipita, then nakamba nsokuti ngati zili zokuti so pamaineka pakhale completed the process of procurement. Exactly. Osati completed the construction. No. That's what should have been there. Ndipo nyumbazo ndikunenazo kuti mukakhala kuti munthu akungofuna kunama adzikhala ncholinga ufuna unane kuti utani kodi mmene amanama wina popita ku Igupto manena zoti uyu sinkazi wanga ni mulongo wanga Sarayo amanama chifukwa chani amopa kanthu kena ndamapanga bodza ladala kuti ndikapulumuke apa. Kodi apa president anakafuna kunama kutchula nyumba 29 chifukwa chani kuti akhwimitse achulutse nambala ya nyumba bwanji osangotenga 40 zapachikwawa zimene zamalizidwa kale bwanji osangotenga zakubangwe nkuzitchula zimene zinathakale anthu analowa bwanji osangotenga zakundilande zinathakale anthu anakalowa bwanji osatenga zaku Mount President kubranta polisi nkuzitchula peza anthu anakalowa. Why would he lie about 29 houses pamene anazo zambiri nyumba zimene zinatha nakathongotchula zimenezo? Honorable muliso gawo lina kurumpi a president ananena kuti tamanga msewu about 18 kilometers. Checking on the ground achitako 1.5 kilometers yoka. What went wrong? Zokha ndanena zija kuti zinthu izi zimayenda mu ma step osiyana. Ma step menemo muli anthu amene amagwira zimene zija. Mukamba chitsanzo cha msewu mwa chitsanzo. Kodi president akatchula msewu kuti 18 kilometers pamene 18 kilometers wenye zachidziwikire kunena zokuti anthu aona kuti amati 18 iyi tangoyendapo mwina 1.5 chimene anganamire zimenezo ndi chani. Kumakhala mix up ya mafigura kumene kuja 18 kilometers tikunena panopo. I will tell you here 18 kilometers imene nakubwera ponena zokuti president Lazarus Chakwera mu nthawi yake wamanga ma dual carriageways 18 kilometers. 18 kilometers imene president Chakwera amanga ya ma double lane misemina manga president ya double lane yukwana 18. Koma anali kurumpi amachita district by district. Now when delivering zimene zijama inputs into the sona if sitinapereke district by district if tinapereka tusedzija ndenda uza amakapanga build zimene ziyoti chikhale chimodzi ndi anthu ena pamene paja zikhoza kupezeka pakuti apa anaphonyetsa motere koma there is no intention to lie. Chifukwa chakuti ndanena kale sanganame chinthu chimene adzoti anthu adzichiona atchula bwanji kuti aya tapanga 18 kilometers imene anthu atadziona sina khale sizingachitike zimenezo. And I believe kuti Malawi Lazarus Chakwera amandziwa.
kulakwitsa uku kumene mwina kwalakwikako sikoyamba. Mtsogoleri wa dziko Lazarus Chakwera kuti mwina ayankhule zinthu zimene mwina zili zosiyana ndi zimene zachitika sikoyamba. Analankhulaponso posachedwa pompa chaka chatha mu June pa imfa ya Saulos Chilima mzimu wawo use mumtendere. Anakambapo kuti ndauzidwa kuti ndege inafika ku Mzuzu koma inabwezedwa chifukwa cha nyengo. Koma kafukufuku inquiry imene inachitika posachedwa inapeza zokuti ndege sinakafike. Lero apa pali mafigazi amene zikusonyeza zokuti pena ndi pena mukulemba kwina ndi kwina zaphonyeka. Tikambe zokuti a president azungulidwa ndi anthu amene achulutsa kulakwisa zinthu. Chitsanzo chimene mwapereka chinacho mufuna ndi chiyankhe? Ine ndimafuna muyankhe fusoli. A president sanazungulidwe ndi anthu amene alolakwitsa zinthu. Chikuchitika ndi chani? Patipo. Bazinthu zimene tanenazi kuti mumafuna ndiyankhe pa zinthu zomwe nenazo. Onambo, if we talk of Sona ndi chinthu chimene tikukhulupirira kuti ndi chinthu chimene kaya wochigwira kaya ndi amene otani kaya magwira anthu angati ndikukhulupirira kuti ndi chinthu chimene akuyeneka kuchipanga handle with all seriousness. Sipakuyeneka pakhale mistake pa Sona. Do you agree with me? No, I do not agree with you entirely. Chifukwa chakuti chinthu chilichonse chimene mudzakhale mukulemba, Sona is a very serious document. Yes, ndakuuza ni process yake yobwerera ndi Sona. And simafunika kukhala chinthu cholakwika. No, kunena zoti simafunika kukhala zinthu zolakwika ndi zinthu zoona. Cholakwika chimene chabwera intentionally. Koma cholakwika chimene chikhoza kukhala typo chikhoza kuchitika nchifukwa nkhale inu mukamalemba nkhani mwalembapo nkhani zimene sizinakhale zoona. Koma simanena zoti Zodiak inanama. Mumati tikuchotsa, we are retracting chimene tinalemba chakuti. Sitinanenepo kuti Zodiak munanama. Koma zimakhala zoti chinalembedwa molakwika. Mumalemba ino pa TV paja mendu yankhulene pano munthu nkulemba apo kuti padzina nkhope yangayi kulemba kuti Moses Phiri zimachitika zimenezo. And chimenecho ndi ntchito ya manja sinkhani yonena zokuti mufuna kuti mulakwitse municho ndi Moses Phiri. No. So these things are bound to happen. Newspapers every day they carry errors. Mabuku amene tinapangidwa publish limakhala nayo error. Zimenezo ndi zinthu zimene mudziyang'ana choyamba kuti kodi chimene chocho anachipanga ndi cholinga chanji. Is it a negligible one? Is it chifukwa anachipanga ndi intention yoti akapange deceive anthu? Chifukwa mati zina tizakamba tsiku lina mujamane nena moja. Koma we have had sonars zimene they had input imene deliberate to mislead people. What were these errors meant to mislead Malawians or to lie to Malawians? We have submitted documents to international organizations meant purely on deceiving people. Were these errors meant to deceive any Malawian? So honorable, I love chisanzo chimene ndithu mwapereka kuti atolankhani tikalemba nkhani yokuti tinalakwitsa pena pake timabwera ku mtundu wa Malawi kupanga retract kuti pakuti tinalakwitsa. So nai, are you planning as government kuti mwina zinalowa mu Hansard? Kuti are you planning of scrapping off kapena kukapanga rectify zinthu zolakwika zimene zili mu Sona pakadali pano? And I wish to know kuti that is a very simple thing to do. A very simple thing to do in the sense that munthu ukalemba chinthu amene akupereka text yolakwika zimachitika zimene zija every day ku parliament. Ku parliament kuja munthu akayankhula aku Hansard aja uli ndi ufulu opita ndi amakupatsa chimene unayankhula chija kuti munayankhula motere mukugwirizana zonse zili apa ndi omasaina chisanakalowe mu Hansard wasaina kuti ndayankhula zimenezo. China chimene sunayankhula umati ayi apapa sinayankhula choncho nawonso amakamvetserera amene unayankhula muja nkuona kuti sunayankhula sumatanthauza zimenezo. They scrap it off. It's a very simple thing. Chophweka kwambiri. So as government, are you planning to do that? Musona imene mtsogoleri wa dziko analankhula zina zikuoneka kuti sizinalembedwe moyenera mene mwalankhuliramo. Are you planning to do that? I will not talk of planning, but I will talk of I will say what I've just said. The process of kuchotsa chinthu imene sunachiyankhule mmene mafunira is open. That door is always open. Now, I will tell you this. Where does the Sona originate from? The Sona originates from the office of the president. I do not speak for the president. I speak for the government.
It is the president that stood in parliament and delivered the sona. So aliyense amene wayima ndi kuyankhula chimene wayankhula chija. And they were government matters. Government matters presented of which you are the spokesperson. No, listen. Of government. No, you get it wrong. They are government matters but presented by the president. If I stand there ineyo ndikuyankhula za kunduna wa ine ndemwe ngati pena pake sipanamveke bwino ndingapite ndineyo oyankhulani kuti nazo kuti izi sindinafune zituluke chonje. So if these are matters of government but presented in parliament, malamulo amene apanga apply ku parliament si malamulo amene ndimayankhulira ine kwinawo kumene uja ndi amwina ya boma zochitika mmene muja amapanga okha. Ine mtapita mmene muja amulero kangolowa parliament sinkapanga mayi ndi muli chimpeni chimakhala apa chichi ndibe nacho ntchito koma ndikakalowa amene muchamula speaker chamuli chimene chija ndiye yotsata malamulo amene momo zimenezo ndeza kumeneko. So whatever happens in parliament, amene wayankhula amene amakhala kuti ndi amene akwene upanga kutsimikizira trueness ya chimene wayankhula ndi amene wayankhulayo mu parliament. That's why you find people amayankhula mu parliament muja chinthu kutuluka kunja kuno osayambidwa mlandu koma mu parliament wajiyankhula kumamvera koma coming out here osamimba nacho mlandu chifukwa malamulo amene ndi amene momwe wapalamula kuti mlandu amayankhula zatu kuno wakhuzembedwa mlandu mwakuza amayankhulira kuti aku parliament ayi sizotikhudza zakumeneko. So tiyembekezere zotani pa zimene zayikidwa mu sona zinakayankhulidwa ku nyumba ya malamulo koma zinthu zimene zalankhulidwazo si mmene zinthu zikuyenereka kukhalira. Munthu amene ali otsatira kwambiri ndi okonda dziko la Malawi choyamba apanga appreciate kuti the president has revolutionized the way sonas should be delivered. A president must be accountable to the people. President adziwa yankhula anthu kuwauza chimene iye wapangira kuchokera kumadera kumene amakhala. That's a revolution. Sonas must be delivered like that. Chachiwiri, sona when it's delivered like that, idziwapatsa anthu mpata opanga police zimene boma likupanga kapena zimene adindo awo akupanga. Actually what has happened pene pajapo chawapatsa anthu mpata. Mbuyo we are having enveloped sonas zomangona zokuti tapanga zakuti if you go and read masonas ndinawo masona 4 ena pakadzapezeka nthawi ndidzakutsika page by page those sonas I'll read them out to you. Ona bondi mafuna funso langa mulipanga address mene lilili tiyembekezere zotani ndi kumene ndimalowerako zimene mungayembekezere ndi zakuti choyamba ngati tikunena zakuti ku Phalombe kumangidwa nyumba 29 anthu aku Phalombe ayembekezere nyumba 29 ngati timene zoti Kurumpi for example panatchulidwa nyumba 90. So pakonzedwa pamenepo pamene palembedwa kuti constructed pakonzedwa ndikuyidwa procurement. Ndayankhula kale za text ezimenezo ndamene angachotse text imene ndi malamulo ake kumene kumayikidwa text imene za ku parliament kachotsedwa kakonzedwa zimene za ku parliament koma zimene zingalembedwa tibwereno pankani gawo ina imene ndi mwayikana mwayikana kuti no tiyembekezere kwa amalamulo ndimaona ngati tisakhazikikepo pamalo pamene mukuti tiyembekezere ku parliament kama tiyembekezere za ma project match because no question you say tiyembekezere za text not ma projects. So you know what, I'll tell you this layer. For someone in Phalombe a text chinthu chopanda ntchito, what matters to him nyumba 29. For someone in Rumpi, a text means nothing. What they expect, 90 houses. And how many would you have chimene? Then mukamba tu zimene mtsogoleri wa dziko wala mkula mnyumba ya malamulo. Then the process mumene malamulo amanena kuti munthu ukanena zabodza kapena zinthu zimene zisali zoona incorrect information utha kumangidwa ndukakhala ku ndende zaka 7. Ndezi zimene ndinakuwuzani koyambirira ziya kuti mupange define bodza. Amene akunena zo anapanga malamulo kanena za bodza awo adzakamanga munthu popita kubwala kafuroza ti bodza ndi chani ndeti pange establish panali bodza apapa pali bodza ndi chani ili meaning ya bodza mulibe simungandiuze kuti what is a lie mukudziwa bwanji kuti bodza ndi chifukwa zimene bodza simalize. For the sake of this conversation kuti tili ndi nkhani zambiri zofunika kuti tikambirane tibwere no kugawo lachiwiri limene munandiuza zokuti ndanenanso bodza munanditero kuti yayi mukunena mulakwika. Mtsogoleri wa dziko malingana ndi malamulo amanena kuti abwere atiuze kuti zinthu zili motani mu dziko, the state of the nation ndi ma policies amene akhazikitsidwa. Koma tinaona mtsogoleri wa dziko kuti ulendo uno anabwera mu nyumba ya malamulo ndikuyamba kuti uza Malawi zitukuko zimene zikuchitika, zitukuko zimene zakhala zikuchitidwa for the past 4 years. More like campaign jonjo. Where was the campaign?
let me quote. A president analankhulapo mawu. So to the 86,000 registered voters in Chitipa, I said this. Kuti akulankhula kwa anthu amene 86,000 registered voters. Kuyamba kuyankhula moteromo. Is that not a campaign? No. The president anapita mmene muchifukwa cha anthu amene ali ma citizens amapanga ma decisions. Those people make decisions including decision yopanga vote. And these people akamayang'ana nyumba imene ya parliament ndi anthu amene amavota awo. Koma imayimiriranso anthu ena amene samavota. President poyankhula ndi anthu amenewo amavota awo akwayankha anthu amene amutuma. Chifukwa chakuti inu amene munanditumano ndikuwuzani izi. Inu amene munanditumano ndikuwuzani izi. Inu simanena zoti a president ma voters anu anthu anakuvoterani manena ndani. So if the president responds when addresses the voters, wala kutsana the president. The president is talking to the people that sent him there. Ndikuyankhula na anthu amene mudavota kuti wakuti. Ndinakulonjezani ndikupangirani zakuti because zimenezi ankayankhulana powuzana zovota nthawi imeneyi. Ndinakulonjezani ndikumangirani nyumba za polisi ndakumangirani zakuti. Ndinakulonjezani mudzamwa madzi aukhondo ndakuyirani water treatment plants mwakuti. Ndinakulonjezani ndikonzanso za njanje ndi njanje tayamba kukonzayo. Ndinakulonjezani kuti ndidzabweretsanso makampani ndi MDC yabwerereji. President akwauza anthu amene amulemba ntchito chalakwika. Moti inuyo mukakhala ndithu mukumaona kuti palibe cholakwika china chilichonse ndithu chili bwino. Chalakwika kino chitchuleni. Yeah, ndikutchula atu zinthu onabo zimene zikuoneka kuti zinthu izi ndi campaign. Inu wakuwuzani ndani kuti ndi campaign. Anatchula kuti ndipo inu amene mmavota akuchitipa patambala wakuda mukandivotere. Ndikufuna mukandivotere. Ananena zimenezo? Did he say that? Did the president say that? Inu mmamva mu parliament munja kuyima leader of opposition. Ndipo it's time kuti awachoke imene jamma tindija. Imene simakhala campaign. Response of the leader of opposition saying ndipo achokerawa achoke imene jasi campaign. Ndizifukwa zokwanira zoti tikavotere APM akunena parliament imene si campaign. Chakwera has never said that. Kuti ndipo mukandivotere. He has never said that. Koma akanena enawo imene you don't pick it. Don't you think the president used the SONA to campaign? That's himself? what I just addressed. Right. There are people in that parliament. I mean, I'm use that platform to campaign for their candidates. Inu makhala muli konko wiki omwe timamva mmene mujama kuti maka ife tikufuna wakuti abwera akhale president. Tikabwera ife okhala ndi boma makuti mazimba mmene muja. Are those people using the platform of parliament to campaign? Is that what you'd say? Akayankhula chakwera kungoyankhula ndi mavoters ake amene anamutuma. He's accountable to those people. Amene ngongole ya Malawi imene mujamu ndi chakwera kusiyana ndi kusiyana. So he's addressing those people. Walako. Pa zinthu zimene zikuchitika talankhulazi. Anthu kunjako akuona ngati kuti mtsogoleri wa dziko wazungulidwa ndi anthu amene akumulakwitsa. Ngati ndani mwino phatikizapo ine? Inu ya Kunkuyu mukuwalakwitsa a president ngati mmodzi mwa anthu amene mukuwazungulira. Anayankhulapo okay, mwina ndisapite kumeneko. Koma tinene kuti president ndi munthu amene amaganiza. President wake Chakwera ndi munthu amaganiza kawiri. Mwina kuposa mmene maganizira. And I know people don't know Lazarus Chakwera. Chimenecho ndi nthenda imodzi imene tili nayo yokuti people do not know Lazarus Chakwera. President Chakwera sunganamiza. Never. Koma sizi tikuziona apa kuti izidwa president ayankhula zinthu zimene sizili background sikunamizidwa kumeneko. Ndakusakale kuti tinakhala kuti iwe ndine tamasulira kunama. Tinakhala tamasulira bodza. Bwezi tupitiliza conversation along that line. Koma sitinamasulira kuti bodza ndi chani, kunama ndi chani. Tinakhala tamasulira kunama, tinakamasula kuti oye ndeta pezadi kuti anthu anawa namiza. Yeah, titakutenga to dictionary. Ngati mukufuna kuti tichite kunena za kunamazo. Ine ndi nchewa. I'm telling you, I can challenge you on that one. Kunama bodza. The president was misinformed. Mwina tilankhule chichewa cha uli kuti wazunguliridwa ndi anthu amene akumuchita misinform kwambiri, giving him incorrect information. Ndalinakale kuti the source of incorrect information ikonzo khala jani kuti. Incorrect information that has been presented can come chifukwa chakuti chimene ukuwerenga chalembedwa molakwika. Chalembedwa molakwika ndi what intent.
was it a mistake pochilemba mola kuika kapena china ndi cholinga cha dala choti chilembedwe mwantundu umenewo? Because presenting a thing mukuti chikapereke bodza ndi kuchilemba chinthu mola kuika nkukapereka meaning ya bodza. Modi zimene zijasana zichite wina wake mwa dala kuti aoneke a president boma lawo kuti achita zitukuko ndithu zochuluka choncho. Kuti aonetsera achita zitukuko zochuluka choncho. Then napereka example Leah yonenaza kuti anakhaura afuna angoonetsa zitukuko zochuluka. Nyumba za polisi 29 zosamanga anakatchulapo za pamitole 40. Anakatchulapo za ku Blantyre ya polisi. No, komano onabo sindufuna tibwerezeso conversation yathu. Chifukwa chonena zokuti izi zimene mukuzi mwina tikungozira nkhula kunja kuno ndi zochepa chabe. Komano ifeyo tikunena zokuti fact checking yaonetsa kuti zitukuko pafupi ma district 16. It's not even scientific. Ndena lero kuti umboni wonse ulipo titakubwera pano ndekuti tichedwapo interview yonse itera tikungofotokoza za zitukuko zimene zizi. It's not about this program only. Zodiac has a 24-hour running program. Inuyo mukhozotenga kuti district by district wearing. President anayolinga 3 hours only. Chingauvute ni chani mu 24 hours onena zoti kuyamba page 1 chakuti kulibe chakuvuta ni cha. Do that. Kuma don't come here and tell people kuti my district is 16. I already told you how many developments are in each district. Mutapeza muli zinthu 80 mu district. Koma chimodzi ina isapangidwa president mola kuika. You want to tell Malawians kuti zama district 16 chazopanda pake. Tengani ichi. Yamba nikuwerenga Zodiac muli ndi space yonse. If you want it to be paid for, we will pay for this. 3 hours mwana werenga president. Pangana analysis chimodzi. Ichi chabodza. Don't come here and tell people what are these I hope we would love to do that. Komano tipitirize no a president anasankha kulunjika kwambiri pa zitukuko mmene mukutchulira mukukamba kuti tamanga nyumba tamanga msewu tapanga zakuti tapereka ngongole za nifi tikuchita ma mega farms AIP ndi zina zotero. Komano sanakhazikike kwambiri pa mwina mmene zinthu zilili kwenikweni pa umoyo wa anthu. The cost of living mudziko muno is very high. Chifukwa chani mtsogoleri wa dziko sanakhazikike mwina pamene papa koma analunjika pa zitukuko zimene boma lake lakhala likuchita? Mukati kukhazikika mukufuna kuvomereza kuti anayankhulapo koma sanakhazikike. Anayankhula zokuti kuli njala, anayankhula za mavuto kuti kumana nawo koma sanakhazikike. That's what you mean? Mafuna akhale ma minutes anga. Because the president acknowledged dziko tavutika. Takumana ndi zinthu zovuta zotere. Mafuna kuti akhazikipo motani. Ayakhale page 1 koma tini njala, page 2 tini njala, page 3 tini njala. No, look at what is happening. President wanena zimene inuyo munantuma president uti. You've sent that president for 4 good years. This is the 5th year. The president is accountable kwa anthu akumalawi. Awauza Malawi chimene kumangirani. Inu mukagwire masona. Mwawerenga masona inuyo a president ali muchanga cha chisankho. Go and read all the sonas. I took time to read them. Go and read the sona APM muchaka chomaliza. Akukamba za we have delivered. We have delivered. Akamba chakwera chimene panga deliver lakwitsa. Andi mukafatse mukawerenge masona. Ngati mukuti munthu akapereka information ya bodza, mukaone bodza imene alipo ndi muona tamanga mangidwe ndi ndani for chopereka information ya bodza kwa Malawi kudzera masona. Go and read APM sonas. Imodzi mukawerenge. Mukamanga munthu kuti zimene kuti hamangidwe zija omangidwa aja ndi ana amayankhula zinthu zabodza deliberately. Unama koma zoti zakunena zakunama ndi bodza. Osakhala typo koma ndi bodza akunama. Go and read those sonas. You have them. Honorable Kunkuyu, let me take you back ku zaka 5 zimene zapitazi. Anthu mmene akukhalira kunjaku moyo wawo wa tsiku ndi tsiku akuona ngati boma lanu lalephera. You have failed Malawians. What you promised them si zimene amalawi akulandira pakadali pano. 4 years ago thumba la chimanga amalawi amaligula pa 8,000. Pano thumba lafika pa 100,000. Mafuta ophikira 2 liters amalawi amayigula pa 2,000. Pano akugula pa 16,000. 5 liters amagula pa 6,000. Pano akugula pa 45,000. Fertilizer weniweniyo 5 years ago amamugula pa 22,000, 17,000, pano akumugula 100,000. Zimene zili zosemphana ndi zimene boma ili
linalonjeza kwa Amalawi. Moyo wao pano akuona zokuti uli worse kusiyana ndi 5 years ago. What would you say? Choyambirira ndikuuze ni motere. Kusintha kwa mitengo ya zinthu tidziyang'ana ma factors. Kwa mwina poyamba penipe ndiyambe kuvomereza kuti ndizoona kuti mitengo ya zinthu yasintha and anthu ambiri kufikira nkovuta. Kufikira kumene kuja kumachitika, kusafikira kumene kumachitika chifukwa chakuti mitengo imene ikutchulidwayo ndi imene iweyo ndalama imene umapeza sikukwanitsa kufikira chinthu chimene. That's where it becomes a problem. Koma wakhala mtengo watchulidwa koma iweyo umatha kufikira zinthu zimenezozo simakhala nkhani yaikulu kwenikweni, because mtengo uja ndi figure chabe. Ndi figure kwakhala kuti ndalama imeneyo inunso mmayifikira mmatha kufikira zinthu zimenezo. Ndikhoza kupatsani chitsanzo chomwe mwanenacho. Mukayang'ane payslip yanu 4 years ago. Look at your payslip. Mukuyenda beba galimoto lerolo umapita be filling station, you refuel your car every day. Ana akupita be ku private school today. Chikuchitika ndi chani? Nchakuti figure imene akutchula ogulitsa mafuta aja ndi zimene inu yamakupatsana na Zodiak zidakapatsirana kuti mukhonzabe ukafika pa filling station. Nkhale kuti zina zikhoza kukhala zosafikirika. Tsono munthu wakumudzi amene amapezera ndalamayo amadiyo talandire ndalama cherekezo kuti amadikira alime. Ngati chimene amalima cha uchigulitsa pa mtengo ochipa ndi kuti sakakwanitsa kufikira zimene mufuna kufikira zina. Musake mtengo wa fetereza mwanenayo. Kodi fetereza timapanga ku Malawi yankho kuti ayi. Kodi kumene amapanga fetereza 5 years ago amagulitsa ndalama zingati? Kodi today akugulitsa ndalama zingati? Amene amatipangira transport fetereza kubwera kuno amachaja ndalama zingati? Lero akuchaja ndalama zingati? Kodi mafuta oyendetsera zimenezo amatichaja bwanji? Panopa kuchaja ndalama zingati? You find zonsezo zakwera. Endi zakwera chifukwa chani? Mubwerera mukaona kuti mavuto azachuma anachitika dziko lonse aja akweza mitengo koyambirira kumwe umachokera zinthu. Zimene zikamabwera kuno mufune musafune zimakhala mitengo imatani imasuntha imeneyi. Sima factors amene abadwira kunoko ayi. Fetereza chakudya chimapangitsa kuti mitengo ya zinthu ikwere. Chakudya timapanga ifeyo ndi chani? Tipeze fertilizer. Kodi fertilizer timapanga ku Malawi? Answer ndi yakuti ayi. Ndengati fertilizer wakwera mtengo ifeyo kodi that time imene fertilizer ni 25,000 munthu amene amapanga fertilizer wa AIP amalipira ndalama zingati? Amapereka percentage yanji ya 25,000. You find anthu amapereka 25% ya 25,000. Come today anthu aja kupereka percentage yanji ya thumba la fertilizer. Mwina nkhani zikhala pamenepo kuti thumba la fertilizer likafika kuma 80,000 anthu mwina bwezi lumati apereke 20,000. Likafika pa 100,000 apereke 25,000. The bag of fertilizer today imefika kuma 120,000. Koma Malawi akupereka 15,000. Onabo Kunkuyu. Yes. Munthu amene tikumukamba pakadali pano amene akugula chimanga 100,000 lero. Mwina you may just assume ngati boma kuti masalari anthu akwera. Koma tikukamba anthu amene akugwira ntchito ena ndi ena pakadali pano. Salary yawo for the past 4 years sinasinthe. Mwina ngati kuli kusintha kwa anthu ena, kusintha kwake mwina ndikochepa. So kungapitireso mwina 50,000, 100,000 kwa anthu ena masalari awo sanasinthe. Ngati boma limene polowa muna uza Malawi kuti tufuna tisinthe zinthu miyoyo ya Malawi ikhale yofewa, boma likhale lokomera wina aliyense azisangalala. Inu mukhoza kuyankhulapo zotani? Ine ndibwereze kuvomerezana nanu kunena zakuti anthu alipo ambiri amene nkhale thumba la chimangalo sangalifikire ukaligula pano. Zimenezo ndizoona. Tikumaona tikamakagawa chimanga chija anthu amene akugawidwa chimanga ena okuti amagwira ntchito maulakalaka chimanga cha ulere. So you have failed them. I'm not using the word failed. I'm explaining to you. Ndikufotokozera. Ndikufuna uvomereza kuti ndizoona kuti chimanga amene chakudya chikudula. Then nakamba za ma factors amene apanga drive mtengo wa chakudya. Ngati ungandilole a few seconds. Lero ndimaimbidwa phone ndi mulimi wina. Akundiuza kuti koma ndalama imene ikuyendera pa black market ife tono zimene talima tiyamba kugulitsa pompano. Iti kweteka ifeyo kuti tikagulitse ku bank. Wanimbira lero. Amene uja mutuma ke monse mukuyenda kuti ndalama idzigulitsidwa mtengo wa black market. Chifukwa tsopano ndi mbali ya yeye odalandira ndalama ija. Koma tamuganizana amene akufuna agule ndalama ija kuti akapikule suga kapena akapikule zakudya zibwere mdziko muno. Ndiyoti aliyense amatengera mbali imene wayima. Kuteko amene akugulitsa amene walima chimanga akuchalira kuti adzagulitse akudana ndizo chimanga zagulitsidwe 35,000 kwa amene walima uja
akudana nazo mmani na mega farmer akudana nazo kuti chimanga tikolole chakulusidwa 35,000 akulakala kachita khala pa 100,000. So zimatengera mbali imene waima, which side are you standing? And mu economy ina iliyonse zizapezeka ogula ndi ogulitsa, nkhale Bible mene muli ogula ndi ogulitsa, koma nkhani ya boma ndiyo panga yobwera pakatipa nkuonetsa kuti price stabilization ichitika. How do you do that? Boma limapanga ziwepona kuti ogula walakala katagulitsa 100,000 thumba la chimanga, boma libwere kagula chimanga ku Tanzania timalandira zule 48,000 metric tons chilowe pa ground. Boma lanu likuchitapo chani poonetsetsa kuti mavuto awo amene alipowa atha? Nkhani yayikulu leya dziko lilonse limene lavutika lidziyang'ana kuti kodi chimene lingapange kupanga ma foundations opangira zinthu naso akasavutiki ndi chani, chuma cha dziko chimayendetsedwa ndi chani, ndi ife chuma chathu mmene zinali bwino some 30 years ago tinkayendetsa ndi chani. Dziko lathu limadalira ulimi, ulimi wathu ulimi unalili zaka 30 zapitazo, yankho ndi ayi. What happened? Tinaononga ma foundations ndotani alimi tiwapatse zipangizo akalime, akalima alimi aja apatsidwe misika kukhale value addition, kukhale value adding. Timayang'ana mbali ya mining, kuli mbali ya mining Honorable, you are part of this government. Yes. Ndikudziwa zokuti zimene mwafotokoza apo tinachezapo sombuyo munakamba kuti tikuyeneka tione ma foundation. Exactly. You have been in government for 5 good years. Ndikukhulupirira zokuti ino sinthawi yoti tizikamba za ma foundation, is it? Do you know what happens when you're building on a feeble foundation? Tinene kuti for the past 5 years mwakhala mukupanga foundation. Foundation ya njanji ina masuka. Zaka zimenezi njanji yabwerera mafuta mubwera pa njanji. That's laying a foundation. Makampani kuno kadagulitsidwa MDC jedapita. Zaka zimenezi MDC is back. Let's begin to build on that foundation. Zaka zapita 25 years aphunzitso sapangidwa promote, no motivation. Now teachers are motivated, they will go back to the rooms ndi chisangalalo. Foundations. Ana school 99.9% apatsidwa malonzo 30,000 scholars. Aliyense apite ku school asa jombe for repeat school fees. That's bringing back the foundations. Dziko ilili police akhale motivated. Let's put them in good houses. Usakhale corruption panseo. That's laying the foundations. Timajajani, timalima ochokera kwa mega farm. Timalima ochokera ku farmer club. Zinachotsedwa. Tentibwezerezime. We have laid the foundations. Now tikoza kuyamba kumanga influencer mama ngapa hapa sichigumuka. Koma if you are building on foundation weda anyowa olomuta mukumanga zotani ngati boma la tonse mwapanga foundation mukumanga zotani. This is now your 5th year. Mukupanga zotani poonetsetsa kuti amalawi moyo umene akukhala pakadali pano wafewa. Mukamufunse mphunzitsi amene akhala zaka 25 no promotion itabwezeretsedwa foundation yake. Mphunzitsi amene uja wayamba organiza zina moyo mwake, wayamba kuona retirement ya mtundu mwina as a farmer chifukwa you've returned. Honorable, mphunzitsi amene mukumuchulayi mwezi ukatha kulandira 200,000. Amalandira bwanji poyamba? Amalandira bwanji poyamba? Zimenezo ndetiwoneno pamene inu mwachosa. Mukasintha chinthu. Honorable, now you are coming. Let's take it like this. Komatu munandifunsa funso limene ndili kumbukira. Yes. Honorable, tukamba za mphunzitsi uyo amene ndinafunsa zokuti mukuchitapo chani pofesa moyo wanthu ndemwe andibwesa kwa mphunzitsi. So let's take this mphunzitsi lelolo mbuyomu muzaka 4 zapitamu. As a government spokesperson, do you know how much this teacher was receiving? I do not know. You don't know. Yes. Titenge kuti pano akulandira mphunzitsi amene 200,000. Now listen, Leah. Listen. We are not going to discuss a privilege ya munthu amene panopo sayankhira. Salary ya mphunzitsi sidi. Ino ndamene munatitengerako. Nde ine ndimafuna ndikufotokozereni kuti mphunzitsi uyu amene mukuti athokoze chifukwa chokuti has been promoted. You mean to say kuti mphunzitsi amene ankayankhula aja atu mukumayamikira sankafuna kuyamikira kuti buda wakakamiza? Honorable, the figures. I am taking it from Inuyo ndine honorable chamwino tisachule ma figures. Enieni exactly kuti wachoka pabwanji wafika pabwanji. Promotion. We are celebrating promotion tikhale pa level imodzi. We are celebrating promotion ya mphunzitsi uyuyu. Lero mphunzitsi uyuyu amene tikusangala kuti wapangidwa promote akulandira 250,000. No, let's not talk figures. Tisakambe ma figures a salary ya munthu.
Let's not do calculations based on somebody's salary. Guys, you may wish to know. No, they are taking their salaries and buying chimanga at 100,000. How much are you receiving? How much are you receiving? How much are you receiving? Osati tiambire inoyo. Kuti inoyo ngati minister mukulandira salaries zingati panopa. No, what I'm trying to say is let's have some sanity. Ndimafuna ndikubweretseni onamo kuti moyo wa Malawi wafika povuta motani. Ndalama imene akulandira a teacher amene wapangidwa promote akapita pansika kukagula chimanga ikuchoka kwambiri. Don't bring the expenditure of a teacher's salary into this conversation. But we are talking about cost of living. Exactly. Now cost of living iyo inunso mukipanga face. Sitikamba za salary yana. Sitikamba za salary yayi. Kuti kuzipanga break your salary. What you gain yourself, what you get, umakatsira mafuta pa filling station. Is everyone driving? Unapanga choice yoma indesa galimoto. It's a choice that you made. Ana akupita ku private school. Is everyone going to private school? Choice Mogagamizika. No, Ogamizandani. Mogagamizika. We are talking of cost of living. Then ndimafuna tibwere mupange address question iyi ndikubira zokuti yakambidwa kwa nthawi yaitali. And tamva president akukamba zokuti takhala tikupanga tikufinya tikutani tikukonza zinthu. So now we want to know kuti mwapanga zonsezi mukuchitapo chani paka dali pano kuti moyo wa Malawi amene akutenga kasalale kake kochepa ndikagula thumba la chimanga. Na salary yawo pano tukamba pana kulandira ma 40 ma 50 si kukwana so ukagula thumba la chimanga. What are you doing as government? You may wish to know kuti Malawi aliyense wa salary azini kuti kulembedwa ntchito kumalandira salary. Koma wa salary ndo panda salary yemwe aliyense akapita pokagula chakudya amamva kuti chinthu ichi mwina chikundilemera kuti ndichigule. What then needs to be done is kuonetsetsa kuti chinthu chimene chimapanga drive mitengo ya zonse chija muchipangire njira zoti khale chofikirika. Kunoko, once we deal with food inflation, the inflation of food prices, we are done with the ordinary laws. Because food inflation drives mitengo ya china chilichonse. Therefore, so limene ndikuyankhani potengera kumbali ya chakudya. Food production. What is it that we are doing? Ngati dziko la Malawi, investing 150 billion waja, ipite kwa alimi 400,000 atenge ngongole za farm club. That's investing in a field made up tandize kubweretsa mitengo ya chakudya pansi. Kunena zakuti pakhale ma mega farms, that's investing in a field made up angisoro mitengo ya zakudya itsike. Ikatsika mitengo ya zakudya, trust you me layer. Anthu adzagula chakudya mofikirika. Chifukwa mitengo mwaitsika. Koma simungatsitse mtengo wa chakudya ndi chimanga chogula chokera kwina sizingachitiki unless you put a subsidy. And subsidies sizimene tikufuna ngati dziko. Koma let's produce. Tili nayo nthaka. Chaka chinocho if we produce enough, definitely mitengo ya chakudya ikhala yotsika. Ikatsika mitengo imeneyi mudzamva ogulitsa kudandaula. Mudzamva ogula chakudya zoti iyi bola. You can imagine now mtengo wadimaki ndama zingati less than 40,000. Koma what's happening wadimaki ili munapita apo masuzumira m'misika. Mukapeza anthu asanjana panzere, they are buying for a vendor. Akugulira vendor. Akangomaliza nsika wadimaki uja kuseri vendor wakweza thumba lija 60,000. Who has done that? And how much womuja anthandizira vendor upanga zimenezi. Chipanga chikangobwera onse chakakhala nacho. Chikhala pa 40 ija ndoti wina safuna kachigule 40 okangula pa 60 kulibe. So what we are doing as government is to invest in a field made athandize kubweretsa chakudya chokwanira kuti mitengo ya chakudya itsike. Ikangotsika mitengo ya chakudya zinthu zikhala m'malo mwake. Zimene mukulankhula papazi tiyamba kuziona zotsatira zake liti. Kupanga chakudya kumakhala ndi season. Malinga imene timalimira ife ku Malawi kuno. Foja timenezo la forex kubweramo chifukwa kuti tinalima nditayamba kutsekula msika wa foja. Chimodzimodzi ngati udali ya rain fed agriculture ndoti mmene anthu adzalira ababa mmali chimo anthu ayambokhala chakudya. Udzapange monitor food situation mdziko muno kuyambira mwezi wa Mawa. Anthu ayambotola maungu, anthu ayambotola kaya chimanga choti akangochotsa kudimba. That will start happening. Mitengo ya chimanga imayamba kutsika automatically. So mukandifuza ziyambochitika litiro. Ziyambochitika pena anthu achotsa chimanga kumunda. What we are praying ndi kupitirira kwa mvula yabwino. Let's pray for good rains. Tikakhala ndi mvula yabwino. I've gone across this country. Meno aperekedwa ya fertilizer maka wa Newfield. I am telling you dziko lino chaka chino. Mwina anthu akuona ngati mwatangwanika kwambiri chaka chino chifukwa chokuti kuli chisankho kutsogoloko. Kwa zaka 5 zonse zapitazi. Bwanji simmachilimika ngati mmene mwachilimikira pano za ma mega farms ndikuziwirikiza ngati mmene mukuchitira pano kuti lero Amalawi bweza kusimba lokoma mmene munalonjezera. Muziyang'ana kuti chinthu chimatenga nthawi yatali bwanji kuti chinyamuke background. Anthu amene tunena zoti ma mega farm
kodi ndalama zopangira mega farm zinachokera kuti and parliament inapanga appropriate ndalama zimene zokuyambira liti bwanji chaka chatha sitinanenedwe tinagundika because mega farm ayambikapo chaka chapita icho nkubwera chaka 2023 we talking about mega mbuya munagundikanso inuyo chaka chatha 2023 iya onabo ili ndufuna no muliyankhe inuyo yes chaka chatha munagundikanso mawu achokera kwa inu ndufuna chaka chatha munagundikanso ndi mega farm katunga ndi maseya mega farm inakambidwa liti was it this year kodi minda ikuli asilikali ija was it this year sana lime so ngati zinthu zimenezi zikuchitika apo utatana kuti zinabanga izi zimwalankhula ndinuyo ineyo I can't agree koma izozo mwayankhula ndinu Malawi ndamene angathe kuvomerezana nanu kapena ayi pazimene mukambazi yokupanga kava nkhani za dziko ndoti pena inuyo akuchotseni chiro simungira bwino because singaphonye kunena zoti kunali ine musayipitise nkhani kumene koko kuti taphonya. Last year Zodiak was there katunga ndi maseya irrigation uje Zodiak aired a story yachakuja chimene asikala katunga and maseya irrigation ali pamenepo honorable chifukwa chani pano tili pano tikukambabe za njala and dzuloli masiku apitawa mumalandira chimanga chimene mwagula ngati boma ku Tanzania chifukwa chani tili pano katunga ndi maseyayo alipo Zodiak munapita nawo kumeneko mukutero chifukwa chani tili pano lea mukadzala inu simakolola tsiku lomwelo mukadzala simungakolola tsiku lomwelo koma izi si zaka za mbuyo zimene tikukambazi munapita munakayendera the Shire Zambezi the transformation project the Shire Valley transformation project if you see that project which is going to be the largest irrigation scheme kose kuno kudera lino la Africa you mean chimene chinakamba kugwira ntchito dzulo chinangomangidwa kuyamba kugwira ntchito ngati makumba chitsime chokumba ndi manja that thing it needs to be completed when it's completed that's the power of believing in dreams chinthu cha mukuchimanga chikuchitika nkumachiona tikumanga ichi chikangotha chinthu ichi anthu atsirira kuno ma mega farms minda ina anthu anatseka kale starting that process again inayambika pang'ono establishing the mega farms unit anthu ayambe anthu akhale ndi chidwi today many people are interested in farming lero tukamba pano minda imene ipo chaka chino ndiyo siyana chaka chatha our consumption levels zumakula tsiku ndi tsiku anthu takhala tumatulutsa chimanga you remember last year we battled with people kalonga akuluakulu musatulutse chimanga nkuika road block pa chilumba paja nkumadana ndi anthu foti mwachinga kuti anthu asatulutse chimanga those behaviors must be tamed anthu akakolola chimanga adakati achisunge dziko muchisatuluke kunja kwa dziko lino we would have enough maize in the country tikugula chimanga kuchokera ku Tanzania chochokera konkuno kugula chimanga kuchokera ku Zambia chochokera konkuno people externalize that maize nkupeza nkhondo kalonga kuja mukumenya ndi anthu ifo chani ati mwayika road block mutiletsa kutulutsa chimanga chathu that was last year you aired those news tithandizane anthu asatulutse chimanga akakolola pano let's try that to protect our borders chimanga chikakololedwa chisatuluke you'll see what will happen in this country so zonsezi zikuchitika inu muli pa chiwongolero mukuyendetsa dziko lino tinene kuti mukulephera kuyika mfundo zokhwima kuti zinthu ngati zonsezi mukuzitchula pazi kuti zisachitike zonsezi ngati zotulutsa chimanga kunjazo because zina ndatchulazo ndi zimene zikuchitika kulima zikuchitika mfundo ili pakhale mega farm zikuchitika chimene munazo chikukanikacho ndi chiti because chimene ndachiona kukhanga ndi vuto limene pangapo kho kuti osetigwirizana ndiyo matulutsa chimanga tikapangayo do you want me to respond to that one ngati cholakwikacho that one item because mwaiwala mukukamba is a conversation nde inu mukukamba pompa nde ndikufunsani kuti izi zimene mwakambazo onabo zimene mukuti ndizolakwikazi zichitika koma muli pa chiwongolero cholakwikacho zaka 5 zapitazi munauza Malawi kuti tikhulupirireni ife ife tikonza zinthu tikudziwa poponda tikudziwa chochita tikudziwa kugula feteleza zinachitika kuti muchaka choyamba tinaona mwapita ku butchale tikudziwapo kuti tikhoza kumakapempha anthu ngongole azimayi akhale ndi ngongole zonsezi munafotokoza zaka 5 zapitazo muli pa chiwongolero mavuto wa mukuwadziwa mukuchitapo chani tinene kuti mukulephera tikanena zokuti mwachitsanzo mupatsa anthu ngongole imeneyi sizingatheke tsiku lalero nkupatsa ngongole wina aliyense you will agree with me it has never happened ngongole imeneyi ena ankana tipereka ngongole yokwana 15 billion during the campaign of 2019 today as we are speaking NIF yapereka ngongole zokwana 207 billion tineneza kuti sindachite bwino sizingatheke kupatsa Malawi aliyense nthawi tiakhulupirire mafiga amenewa kodi mafiga amenewa ifeyo timayenda mupite ku NIF
mukawuzani ife mwatipatsa mafigala awa mukunama. Go to NIF and ask mwatipatsa mafigala mupeka ndalama izi tikuona kuti mukunama. If there is one office imene imapanga zinthu openly kwambiri, that's NIF. Go to NIF. Mutenga mafigala aja from district by district, office by office, munapereka zingati, anatenga anthu ake ndani, mafamu club ake anthu ake individuals ya. We have dispersed that money, 207 billion. From around is 15 billion. Even ana promisa 75 billion. Today, 207 billion. Can't we say kuti tachita bwino tenti limbikitse kuti aphungu athu nyumba ya malamulo tipatse ndalama zochuluka nthambi atenge ngongolezi, because those loans sizinaone mbali kumangochi kucholo kupalombe kumulanje all across the country. Can't we say kuti for once as Malawians let's agree NIF yachita bwino, bwanja aphungu mutonjezera ndalama ku NIF. Kuzoni mava aphungu yena kuti nazo kuti bwanja aphungu feso tundiri ngongole ya NIF. That is kuvomereza kuti chinthu chachita bwino ichichi. Bwanje leya for once kunena zokuti timafuna tiyamikire NIF yachita bwino, bwanji mutonjezera ndalama kuti NIF ichi ipitire chite bwino kumene kuti tikatero kuti tulikonda dzikoli. Chabwino pamapeto penipeni tafika mapeto Malawi amene akutionera pakadali pano akunkuyo. Malawi amene zaka 5 zapitazo anauzidwa kuti moyo uzafewa, feteleza muzagula pa 4,000 pano ali pa 100 chakuti. Sugar muzagula ndithu wa mtengo wa bwino. Kuti chilichonse chakwera mtengo. Chilichonse chakwera mtengo. Mulamuliro wa chakwera. Malawi ameneyo patha zaka 5 muthaumuza zotani tsiku la lero. Ndikhoza kuyambirira choyamba kunena kuti kunena kuti mumuyankhule pa kamera iyo Malawi ameneyo mumuyangane m'maso mumuuze kuti Malawi ndimakumana nawo daily. Ndimayankhula nawo kumudzi. Amene mukumana nawo. Yes, koma lero ndiyankhule ndi amene wapereka funso. Musana yankhe funso ili. Munalo wako mushopu kukagula kaya ndika juice kaya ndi mafuta ophikira pakadali pano muzaka zimenezi mwakhala minister. Ineyo kuyambira pakanthawi mushopu sindimakonda opita, koma kuti ndimapezeka zinthu zimene magwiritsa ntchito zochokera mushopu. Zopita mushopuzo makobita ake ndimapereka ndine. Mumatumatu ndithu kandigulireni chakuti amakuuzani kuti chakuti chokuti kapena mmangotulutsa kuti tapitani mukagule ngikuona sabwera. Zokuti dzulo sugar yamangula pa mtengo wina lero anditanitsa zina sindimadziwa ndine. Omukudziwa. Munthu ngati anabwera dzulo nduze 2000 ya sugar, lero nkunuza ndifuna ya sugar nekupatsa 2000 nduze sikwana. Sindo ndadziwa kuti sugar yakwera mtengo. Zimezo ndimazidziwa. Moti kwanuko akuti sugar wafika pa bwanji uku. Kumene kunyumba kwanuko anthu amene mmaruma akuti sugar wafika pa bwanji. Ineyo zimene mmagwiritsa ntchito inu kunyumba kwanu. Niza kunyumba kwanga zikhoza kukhala zosiyana. Ma preferences. Osati zakwene zodula zakwene zochipa. Inuyo mukhoza kusankha kuti mmayuza honey. Ine kusankha ndimeza sugar. Inu makonda brown ndimeza white. So zokuti anduzo nyumba kwanga kuti sugar wapanga ndalama zingati zimene sizichita kanthu pa macheza awa. Simukudziwaso kuti koma sugar kodi wafika pa bwanji. Zimene ndikuzani zokuti kukambirana pano kuti conversation ya Times exclusive akuti anapita Kunkuyu ndama mfusa taluza mtengo wa sugar ndi Kunkuyu ndi grocery ananapa achaya zimene. Nkhani siyo kuti ndikambeza kuti mtengo wacha kwena mufusa ndimafuna ndidziwe sinanga mitengo ekumasiyana. Ndimafuna ndidziwe kuti mtengo wa munthu amene akugula pano pa sugar 3,000 4,000 sugar kuti wakwera pakadali pano mafuta akwera munthu amulankhula zotani. Kusiyana kwa mitengo yona zoti ena agulitsa 3,000 ena 3,500 ndi ntchito yako ndona wa trade. Kurazika zamapanga ziti koma ukamba zoti zinthu zakwera mitengo nenda kuvomerezani kuti chulani chilichonse ziyambira zimene inuyo mwavala simunazigule pa mtengo omwe odzulo zakwera mitengo. Koma tsopano chimene chochitika ndi chani kuti mitengo ija ikwere, because mukana zoti pansi pa ulamuliro wa achakwera zinthu zakwera mtengo khala ngati kuti achakwera apangitsa kukwera mitengo ya zinthu tulakwitsa. Ndipo munthu akumudzirisa mpezerere ndi bodza limenelo. Zinthu zakwera mitengo. Bread ku America anali ndalama zingati 2019. Munena zokuti osayerekeza ku America, go to South Africa, go to Zambia, pita ndi ku Zimbabwe, sugar anali ndalama zingati. Chilichonse chimene chimakhala driven by mtengo wa chakudya chakwera mtengo. Kukwera ku mtengo wa zinthu kumene koko kodi zinayambika chifukwa chani? Kodi ife sugar wakunoyo akusiyana sugar wa ku Tanzania? Mupite kumulanje mukapeza anthu aku Mozambique amene akubwera mdziko limodzi sugar every day akuti sugar uchipa ku Malawi. Muone mafuta tunenawo akubwera ku Malawi every day kaimene padedza. Truck iliyonse ikubweretsa 34,000 liters ya mafuta ikuluka 2,000 liters mu tanki mwake akuti mafuta auchipa ku Malawi. Pita ni maikomo
osamango wabwitika anthu akumudzi kuti akamaona dzina zuta umatamvera kodi anthu akuphatikidwa onapo kapena akupita okha pa msika ndikusiyanisa moyo mmene unalili zaka 4 zapita ndi pano munthu wakumudzi ndikumunamiza kuti zachitika faya chakwera akumunamiza ndani mukamapereka mafika onazo kuti mwalephera inuyo tire kuntchito yanu ina you are there to educate people inform people and how is ina entertain them when there is need pophunzitsa anthupo mwauze anthu simulango chilichonse mukauza anthu kuti kutere kumafuta awa kumalawi kuno nkochipa mukawauza anthu mujamanena kuti mupeze munthu wakumuzi zaka 4 zapitazo yekha mapita pa msika ndikukagula sugar 400 700 zaka 4 mulamuliro wa achakwera akupita yekha munthu wakumuzi kupita pa msika kukagula sugar 3000 chimanga ukagula 100,000 akumunamiza ndani ndipende ukuzani kuti we are living in a global world imene ma factors a production sale adziko limodzi swayo tinalekezera pokuti munthu ameneyoyo sukupangidwa kumalawi kukhala munthu ameneyoyo wakumuzi pakadali pano mwina ine ndakhala pano koma nayenso adakakonda kuti timafuna kubomako atatiuza kuti kodi ifeyo abomawo akuti pochani pa izi zimene zikuchitikazi akuchitanji ndipo akhala akuchita chani chifukwa sitingakwanitse kuti tikhale mmene zinthu zililimu mu miyezi 5 6 kapena 7 olo chaka chikubwerachi mungauze zotani ndimafuna mwayanga choyambirira ndo auza Malawi kuti miyezi 5 imene akutchula leya kapena miyezi 6 miyezi 7 miyezi imene mukhala moyo choyambirira chimene Malawi akhala moyo chifukwa chakuti zinthu zimene zimavuta chambiri chakudyacho President Lazarus Chakwera apereka kwa Malawi chipezeka chakudya chimene koma chachikulu kwambiri tikonze zinthu zimene zingatithandizire tizipeza chakudya mdziko muno tikangopeza chakudya chokwanira mdziko munomo zina zimene tupanga za migodi zija tikhale ndi mining industry yabwinobwino zithandizira kukuza chuma chija koma pa nkhani ya mitengo ya zakudya ndiwatsimikizira Malawi mitengo imene iyi imapangidwa drive by ma factors amene si mdziko mwathu muno zimene zozo tikangokonza mitengo imene ifoti kupanga produce zakudya zambiri Malawi adzandikhulupirira kuti atha kupezeka nacho chakudya mdziko muno ndipo safa ndi njala ndipo tikamanena ifeyo zitiwonena nthawi zina zako tayi Malawi ayendebe ndi President Lazarus Chakwera ena amatsutsana nazo kumalesa ndi ufulu wake koma tikamazinena tikutengera dziko kumene luchokera tikuliona dziko limene luchokera mtengo wa chinthu musamatengere kuti akuti chinali pa 7 ndi chafika pa 10 mudziyang'ana kuti kodi chimene chimalowa mukubweretsa mtengo wa chinthu ndi chiyani kutero ku Malawi kunoko simudzapanga mtengo wa fertilizer never sitidzapanga mtengo wa mafuta sizachitika sitidzapanga ikhale chimanga chomwechi tidzakhalika ma subsidy koma sitidzapanga mtengo wa chimanga ngati fertilizer alobwera chokera bwina sizachitika kunoko sitidzapanga mtengo achina chilichonse whatever you're wearing here whatever you've eaten whatever is on your head and everything chimene ndavala ine chilichonse palibe cha ku Malawi sizateka zimene zozo kupanga mtengo wake fair it will never happen munthu amene ali kunthalire munthu amene ali kunsanje kumapeto uko kwa Malaka akuna kuti kwathu kunotu koma nsewu chabwino president akumanga kulibeko zipatala zodi a president akumanga koma kwa ife chimene timafuna pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi kudya tidye chakudya tigone pabwino very true tipeze chitetezo very true munthu ameneyo mungamuze bwanji slogan chayo kuti boma ndilo mweli you know ndakondwa kuti mwayamba nkuyamikira kuti munthu yakuti misewu tikuiona munthu yakuti zipataladi mukumanga ndikuti munthu amene apitiliza kunena za masukulu apitiliza kunena za njanji apitiliza kamba za nyumba za polisi ndi zina zonse zimene achakwera kupanga zija munthu amene uja kuti akhale moyo yes afunika chakudya chimenecho ngati muti athawe ma foundations amene anaonongeka opangira chakudya olo mutayankhula cha mtundu wanje koma ngati mudalya chakudya chopempha koma katenga kunja chakudya chopempha akadzangodzuka kugairana chikono zese tugairane soni mwatha munthu wanzeru bambo wanzeru adziti tikupempha uku koma khasu ndili teni kumunda mega farm tikupempha uku koma fertilizer ndoyo tiyeni anife perekana 150 billion nifi loans akatenge fertilizer anthu mafama club tikupempha uku koma tiyeni agicom ndiye munthu wanzeru amene kuti what is happening in Malawi ifeyo kupempha kuja tidzathana nako tsiku lina chifukwa chakuti chakudya chimene talimachi chikhala so munthu wakuchididi ndimuze munthu wakunthaliye mane ndimuze kuti misewu inda president akumanga koma anthu samadya misewu koma chimene tunena chakuti zakudya zimene anthu amafunikazo ndondomeko yake yachikhazikikire palibe ndondomeko yopempha yodalirika tilime kuti inunso leya
mutenge ngongole zanifu mulime kuli minda kwanu niyo munasiya minda kwanu agogo ana nakusirani minda go and use that farmland. Malawi aliens, there are young people working in the banks, young lawyers, teachers, they have now engaged in serious farming. They are farming. That's why this year I'm telling you, mvula kungopita ugwabwino, there is a lot of maize chimetera kolole chaka chino mdziko muno. Mwamulankhula munthu wakunthalire zimenezo ndiyankhula ndi Malawi aliens. Ndipo tikambani nazo mandifunso tikambani chiwa cha boma ndilomwere. Boma limapanga zinthu zimenezi. Boma limapanga ma foundations amana onongeka ndiye boma limapanga zimenezo. Boma limakonzaso zinthu zonongeka ndiye boma limenelo. And I am telling you, lero mudzakumbukire zimene ndikuzana lerozi. Tikamene zoti boma ndilomwere president wake ndiye mwere mudzandikhulupirira. Malawi ramaona, Malawi sopepera. Malawi ramasiyanitsa mukamata ndiye chabwino ngati tikuti achakwera wayi. So ndi mumati ndani. Malawi ramaona zimenezo. Malawi lisopusa. Malawi anza clever. Malawi munthu wakumuzvindo uzindikira kwambiri amene amatengedwa ngatopusa ina uzindikira kwambiri. Fonsolanga lomaliza kutseka programu iyi mukakhala onabo Kunkuyu ngati mneneri wa boma mukaona zinthu mmene zikuchitikira mu dziko muno. Ena nkumati akudya chiteze, ena akuti akukomoka ndi njala, ena kumadya nyika kumene kumadya zakudya za poison. Mukaona, how do you feel? The feeling ya boma mudzaione pa nkhope ya Lazarus Chakwera when he's talking about anthu kuvutika. The only president amene wabwera poyera nkuona zoti anthu ayankhule koma ndimafuna ndipemphe ku dziko lonse lapansi. Mdziko manga muno ma district 23 out of 28 agwidwa ndi ng'amba ndithandizeni. Mawa ndikumabwera president uja kumayamika ndithokoze mwandigerako matumba mwakuti, ndithokoze aku Japan mwandigerako mwakuti, ndithokoze akuti, the whole president doing that. Mudzaona pene pacha feeling ya boma la president Lazarus Chakwera anthu akamavutika mudzaona pene pacha. Ndathokoza kwambiri onabo kuti munatilola kuti tikhoza kuzacheza mpulogalamu wayi. Omonso ndimene tamalizira programu yathu ya Zodiac Exclusive. Timacheza ndi nduna ya boma yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu amene mbuyo omwe anakhalaponso nduna pa unduna wake omweyo wazofalitsa nkhani. Ine ndileya Malikano, pitizani kuona ma programu otsatira pano pa Zodiac. Mwakoma nonse.